Madzulo abwino ndi nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Chawes Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati maiko pansi pa mgwirizano wa SADC alimbikitse ntchito za luso la makono. Bungwe la Malawi Electoral Commission lili pa mavuto a ndalama kamba kakulephera kwake kutenga ndalama zokwana 690 million kwacha kuchokera ku kampani ya Alliance Capital Limited. Ndipo unduna wa zamaphunziro wauza oyendetsa sukulu mdziko muno kuti aonetsetse kuti ophunzira amene ali pa mbindikiro akuchitabe maphunziro. Ndizi ndi zina zambiri tentikali limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Bungwe la Public Appointments Committee la sankha Grace Malera kukhala mkulu wa ofisi yomva madandaulo anthu ya Ombudsman. Anthu ena ndi watitsina khutu za nkhani iyi. Anthu asanu ndi wadalembera pa udindo umene udalibe munthu kamba kakuchoka kwa Martha Chizuma amene tsopano ndi mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Tikupatsirani zambiri za nkhani iyi mu nkhani zathu zotsatira. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati maiko pansi pa mgwirizano wa SADC alimbikitse ntchito za luso la makono zimene zingathandize kutukula ntchito za mafakitale. Achilima ayankhula izi pa maphunziro apadera okambirana pa luso la makono. Matthews Kasanda wali pa ripoti ili. Achilima nanena izi lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro omwe anachititsa omwe pa Chingereza amatchedwa public lecture monga mbali imodzi ya mkumano wa SADC womwe uchitikira mdziko muno. Wachiwiri kwa mtsogoleri anafotokozanso kuti pali kufunikira kuti maiko omwe ali pansi pa mgwirizano wa SADC akhazikitse malo opititsa patsogolo ntchito za makompyuta omwe azitchedwa Center for Excellence in Digital Technology ndi cholinga choti ntchito za makampani m'maikowa zipite chitsogolo. Iwo anadandaulанso kuti maiko ambiri pansi pa mgwirizanowu akukumana ndi mavuto a intaneti yomwe imachedwa ikamagwiritsidwa ntchito. Iwo anati pali kufunikira kuti maiko omwe ali pansi pa mgwirizano wa SADC abwere ndi mfundo zapaderadera ndi cholinga choonetsetsa kuti anthu a m'maikowa akwanitsa kugwiritsa ntchito intaneti pa mtengo wotsikirako. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa SADC Athembikonsi Mshongo anathokoza Achilima kamba ka maphunziro omwe anachititsa ndipo anatsindikanso kufunikira kuti maiko a mSADC agwirane manja popititsa patsogolo chitukuko. Mkulu wa bungwe la National Planning Commission lomwe anachititsa nawo maphunzirowa a Thomas Munthali anati pali kufunikira kuti makampani omwe saboma ngakhalenso anthu atengepo gawo pa ntchitoyi. Ndi yokufunikira kwambiri chifukwa monga mukudziwa maboma paokha sikuti amakhala ndi ndalama zochuluka. Amene amakhala ndi ndalama amakhala anthu a private sector, anthu ama business komanso mabungwe osiyanasiyana. Msonkhano wa SADC kuchitikira mdziko muno ndipo unayamba pa 9 August chaka chomwe chino kudzafikira pa 19 August. Bungwe la Malawi Electoral Commission lili pa mavuto a ndalama kamba kakulephera kwake kutenga ndalama zokwana 690 million kwacha zimene bungweli linakasunga ku Alliance Capital Limited. Izi zachitika chifukwa chakuti banki ya reserve idayamba yatseka kaye Alliance Capital. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Dr. Chifundo Kachali wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene anakaonekera ku komiti yona za chuma ya ku nyumba ya malamulo kuti afotokoze mmene bungweli lidagwiritsira ntchito ndalama zake mchaka cha 2020 komanso 2021. Wezi Gausi andi report. Malingana ndi Kachali kukanika kutenga ndalama zimene anayika kwa Alliance Capital kukupangisa kuti ntchito yawo isayende bwino pamene kugawanso madera aphungu kukufunika ndalama pafupifupi 1.2 billion kwacha. Akachali anauza komiti kunena kuti unduna wa zachuma udawapasa iwo ndalama zokwana 700 million kwacha kuti agwirire ntchito yogawanso madera awa. Koma iwo anena kuti ndalama zimene amatolera kwa aphungu makhansala komanso atsogoleri a dziko akafuna kupikisana nawo pa chisankho anazika kwa Alliance Capital kuti zichulukane, koma pakadali pano akukanika kuti azitengeko ndalamazi.
Mwachidule pakali pano tili ndi makobidi ena amene amachokera ku nomination fees amene anapangidwa invest, ndipo tili pa dongosolo lonena kuti ndalamayo ibwezedwe tigwiritse ntchito. Wapampando wa komiti yoona zachuma ku nyumba ya malamulo Gladys Nganda anena kuti iwo akhala kuunika zimene meki yadandaula akamakambiranaso za ndondomeko ya chuma. Ife ngati makomiti a budget ndife okhumudwa kwambiri kuti ameki akulephera kukatenga ndalama zawo zimene anakayika kukasunga kubunga limenelo. Zikuonetsa kuti kuli masaini kamene zikusonyeza kuti kubwera bwina mavuto akulu kuti ndalama zimene zituluke. Ndipo Aganda ati komiti yawo ithandizira kukamba ndi bungwe la Alliance Capital kuti ndalama zimene meki inasungitsa ku bungweli awapatse. Unduna wa zamaphunziro wauza oyendetsa sukulu mdziko muno kuti aonetsetse kuti ophunzira amene apezeka ndi nthenda ya COVID-19 akuchitabe maphunziro pamene ali pa mbindikiro chifukwa cha nthendayi. Izi zadza pamene ophunzirawa akuti amataya mwayi pamene anzawo ali mkalasi. Pakadali pano ophunzira amene ali pa mbindikiro chifukwa chopezeka ndi COVID-19 amapeza mwayi ophunzira ndi anzawo pamene achira. Patience Lunda wadzaniza mbiri. Mukalata yomwe unduna wa zamaphunziro walemba pamodzi ndi unduna wa zaumoyo pa 11 August, sukuluzi zauzidwa kuti zionetsetse kuti ophunzira komanso aphunzitsi ayezedwa pomwe sukulu zitsegulire pa 30 August chaka chino. Mawu ake mneneri ku unduna wa zamaphunziro Achikondi Chimala anati ophunzira ayenera kupatsidwa ntchito pa nthawiyi kukana kuti azingokhala. Kulandira kwa maphunziro wake ndipo kuti amapatsidwa mwina ntchito yokuti azitha kupanga kumene kujako yokhuza maphunziro awo mwina ma exercise osiyanasiyana kuti werenganizo, lembanizo, wapasa zimenezi ja. Koma zimenezi kwambiri zimachitika posakhuzana chifukwa monga tikudziwa kuti mbali imene COVID-19 imafalira kupyolera kukhuzana. Malingana ndi kalata yomwe yalembedwa ndi alembi a ku unduna wa zamaphunziro komanso wa zaumoyo, ophunzira omwe azionetsa zizindikiro za nthenda ya COVID-19 azisungidwa kumalo kwawo okha. Mlembi ku unduna wa zaumoyo a Charles Mansambo anati ophunzira onse omwe aonetsa zizindikiro za matenda ya COVID-19 azayezedwa ngati ali ndi nthendayi asanaloledwe kuti akhale ndi anzawo. Teremu yachiwiri ya ndondomeko ya maphunziro ya chaka chatha komanso chaka chino itha pa 13 August chaka chino. Nduna ya zaulimi a Robin Lowe yatsindika zakufunika kuti alimi mdziko muno azitsata njira zamakono zothirira mbewu. Ndunayi yati pali phindu lalikulu limene limadza kudzera mnjirazi ndipo kuti alimi akuyenera kuphunzira bwino za phinduli zambiri mu ripoti limene walemba ndi Yamikan Kachache koma akuwerenga ndi Isaac Salima. Ndunayi yanena izi pa ulendo wake ku Chikwawa kumene inayenderanso masike mwali Khubula, Mwampanzi, Mtendere ndi Nazolo B. Alowe anati ndokondwa kuti alimi ambiri aonetsa chidwi ndi masike mowa ndipo kuti pali chiyembekezo chakuti tsopano ayamba kugwiritsa bwino ntchito pochita ulimi wa nthirira. Ine ndingakutsimikizeni kuti ngati unduna kapena ngati dziko takhala tikukambirana za irrigation nthawi itali, mabuku zilipo tidangopanga shelf ndiye tabweramo tsopano kuti kodi tikamati irrigation ndi chiyani zikhale pa ground. Ndiye olemekezeka dera lino atalankhula kwambiri mparliament kenakanso tadzayendera adadzadandaula kwambiri za ma irrigation schemes kuti tili ndi ma irrigation scheme wasagwira ntchito tene atakonza anthu apindule. Ndefe tungati kunduna takonza madzi akupezeka madera ena madzi aja apeza kuti akuchepa chifukwa dera lakula akuthokoza kuti madzi aja awagwira ntchito. Phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Chikwawa a Owen Chomanika ati akulimbikira pa ntchito yonetsetsa kuti alimi mbomalo sakutsalira pa nkhani ya zaulimi wa nthirira. Pali kukhutitsidwa ndithu chifukwa tikuona kusintha mwinamo komanso kukhutitsidwa kwakulu kumabwera pamene mwina tikutha kulumikizana ndi anthu akuboma chonchi onse alipo, onse amene amatithandiza alipo, tikutha kumauza mavuto athu nawonso amathanso kutiuzanso pomwe ifeyonso tikuvutitsanso ngati anthu adera. Ndiye ndikuona ngati zinthu zikukonzeka chifukwa ti mamitingi titi mulandu wa munda umapangira pa munda pomwe zasiyana ndikupangira ku ofesi pamene akumabwera yonse nkumapezana maskimu nkumaona mavuto. Ndikuona kuti pali kukhutitsidwa ndithu kuti pena pake zinthu zikuyenda ndipo ziyenda. Ulimi wa nthirira ndi mmodzi mwa ntchito zofunika kwambiri mdziko muno koma pakufunika chidwi ndi masomphenya pa nkhani kuti masomphenyawa akwaniritsidwe.
Kampani yopanga mbewu ya Sidco ikuphunzitsa anthu ogulitsa mbewu m'madera osiyanasiyana mdziko muno njira zamakono zoyendetsera ntchito zopereka komanso kusamalira mbewu pokonzekera chaka cha ulimi chimene chiyambe posachedwapa. Mkulu wa kampani iyi Boyd Luwe anati kukhala ndi chakudya chokwanira mdziko ndi njira imodzi yofunika kwambiri imene dziko lino yalunjika pofuna kukwaniritsa kutukula miyoyo ya Malawi. Liwereni mpasa walemba ripoti limene wawerenga ndi Elita Soko. Poyankhula pamwambo ophunzitsa anthu za ntchito za malonda ang'onoang'ono ku Blantyre, mkulu wa kampani ya Sidco Boyd Luwe adati cholinga cha maphunzirowa ndi kulimbikitsa anthu amene amapereka komanso kugulitsa mbewu kwa alimi za njira zabwino zosamalira komanso kupereka mbewu polimbikitsa ntchito zabwino zopindulira dziko pa ulimi. Cholinga cha msonkhano wathu ndi kukhala pasi kuti timve kwa anthu amene atigulitsira mbewu mavuto amene akuona chaka chatha komanso zinthu zimene zoona kuti zinayenda bwino chaka chatha pansika kuti tikhale pasi ngati kampani tikonze zimene zozo andi kuti tikamayamba kugulitsa mbewu za chaka chinochi mavuto onse wakhale kuti taakonza. Kampani yathu ya Sidco timayuza msonkhano uwu ngati njira imodzi yowauzira ogulitsa mbewu athu zinthu zimene takonza tsopano ku kampani yathu. Ndi msonkhano ofunika kwambiri timapanga season yogulitsa mbewu sanayambe kuti mvula ikamabwera andi a president wa nduna kamapanga launch program ya mbewu ya boma zikhala zonse zili m'malo mchimake mwake. Mkulu wa ntchito za malonda ku Sidco Gift Kawamba anati maphunzirowa alunjika pofuna kupindulira makamaka alimi amene amadalira phindu lochokera kuzokolola za ntchito za ulimi. Timafuna tikhale pansi ndi amene timati madistributor athu kuti tipangane amati zinapangana kusanapye. Nthawi inoyo ndimene tikudikira kuti mvula iyambe alimi ambe kupita mminda alimi abwere agule mbewu. Nthawi isanafike timachiona ngati futi nchofunika kwambiri kuti tikhale pansi ndi madistributor amene timapangana ma business tiwafotokozere zimene tapanga zasopano zokhuzana ndi mbewu zathu, mbewu zasopano zimene tabweresa ndi zina zimene akuyenera kuziwa ozina zotiso tingokumbusana kuti mmene tikuwa season tikhale tikuyendera limodzi. Kampani ya Sidco yalengezanso za kukhazikitsidwa kwa mbewu yatsopano ya mpunga ya Kilombero komanso ina yatsopano ya Nerika imene iyambe kupezeka pansika. Mukolera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times tibweranso zikangotha izi. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when working. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Popitirira ndi nkhani zathu, boma kudzera ku nduna wa za ntchito lati layamba kafukufuku ofuna kudziwa chiwerengero cha ntchito zimene zapezeka kuyambira mwezi wa Julayi chaka chatha
kufika mwezi wa June chaka chino. Kalata imene walemba ndi mkulu ku ndunawo a Dickson Chunga yati akupempha nthambi za boma komanso makampani kuti pofika lachisanu sabata ino autumizire undunawo ntchito zimene akwanitsa kupanga. Feston Malekezo wadzani zambiri. Payankhula ndi Times lachitatu Achunga anati pakadali pano sanandire uthenga uliwonse kuchokera ku makampani komanso nthambi za boma za ntchito zimene zapezeka kuyambira chaka chatha. Iwo anati ngati lifike lachisanu asanandire uthengawu pali chiyembekezo choti atha kuonjezera masiku oti nthambi za boma komanso makampani apereke chiwerengero cha anthu amene alembedwa ntchito kuyambira mwezi wa Julayi chaka chatha kufika mwezi wa Juni chaka chino. Malinga ndi kalatayi unduna wa za ntchito unapatsidwa udindo okhazikitsa ndondomeko yolemba anthu ntchito mogwirizana ndi unduna wa zamapulani komanso chitukuko ndi mabungwe ena. Kalatayi yatumizidwa ku maofesi a bwanamkubwa komanso oona za ntchito mdziko lonse. Kalatayi yapemphanso mabungwe komanso makampani omwe si aboma kuti apereke chithunzithunzi ngati akwanisa kulemba anthu ntchito kuyambira mwezi wa Julayi chaka chatha kufika pakadali pano. Iwo ati makampani amene achusanso anthu ntchito akuyenera asindike ndi kupereka chiwerengerochi ku ndunawo. Koma mlembi wa bungwe loona za anthu ogwira ntchito mboma Amadaliso Njolomole akukayira ngati boma lakwanirisa kulemba anthu ntchito mchakachi, ponena kuti chomwe akuganiza njoti boma lakukwanirisa kuyika anthu ntchito m'malo mmene eni ake anachosedwa kapena anamwalira. Ndondomekoyi ikuza pa nthawi imene mtsogoleri wa dziko lino anauza nyumba youlutsira mawu ya British Broadcasting Corporation kuti mdziko la Malawi anthu pafupifupi 600,000 ataya ntchito zawo kamba ka muliri wa COVID-19. Asanawe mboma achakwera analonjeza Malawi kuti azapezera ntchito anthu okwana 1 million mchaka chawo choyamba cha ulamuliro chimene chatha mwezi wa Juni chaka chino. Kampani ya Medical Aid Society of Malawi MAZIM yapereka zofunda komanso sopo ochapira ku malo a Kachere Rehabilitation Center mu mzinda wa Blantyre. Malinga ndi amene akugwirizira ngati mkulu wa zamalonda ku bungweli a Bernard Ambali, thandizoli ndi mbali imodzi ya ubale umene ulipo pakati pa nthambi ziwirizi. Ambali akufotokoza. Thandizo limene apereka tsiku la lero ndi zofunda komanso sopo ochapira. Timakhulupirira kuti munthu akhale bwino amene akakhale m'malo ukhondo, ndi ukhondo umathandiziranso kuti munthu achire mwachangu. Ndi thandizo limene tabweretsa kuno lothandizira kuti anthu akhale azigona m'malo ukhondo, komanso zipata zofundazo azithanso kuchapa ndi sopo amene tabweretsera. Bungwe la MAZIM ndi Kachere Rehabilitation Center akhala ali pa ubale umenewu koposa zaka 10. Ndipo nthawi ndi nthawi tikapeza mpata timabwera malo ano kudzaona kuti zosowa ndi zitani, ndi ngati ndi kuthekera timabwera ndi kuthandizirapo njira imene tingathe kupangira. Chaka chatha chimodzi nalinso mpano ndi thandizo longa lomwe tabweretsa pano. Ndipo wapampando wa bodi ya Kachere Rehabilitation Center Tom Mwamadi ati thandizoli lichepetsa mavuto amene akhala akumana nawo. Thandizo limeneli litithandiza kwambiri azinzathu amene wathandiza kuno odwala amafuna malo ogona abwino, ndipo munthu ukagona malo abwino kuchiranso kutha kubwera msanga. So zofunda zimene atipatsa zochapira zimene atipatsa zitithandiza kwambiri kuti tipange malo abwino amene hygiene kuti ndi udwala kwawo watha kuchira msanga. Panopo vuto la community nawo nkakuti tilibe equipment mu gym mwathu kuti tathandiza anthu kuti mwina apange exercise kuti achire msanga. Chifukwa zambiri tili machine ochepa ndi amakhala kuti anthu achakudikirana pamene ambiri amakhala kuti akufunika nthawi yayitali kuti apange exercise, koma timapeza kuti mwina tikudula kuti mwina inaso apeze kumpata at least aliyense azipeza kuithandiza pafupi. Kampani ya Ritz Attorneys yapereka ndalama zokwana 12 million kwacha ku bungwe la Institute of Chartered Accountants in Malawi ICAM kuti agwiritse ntchito pa msonkhano wake wa pachaka. Cholinga cha msonkhanowu ndi kulimbikitsa zokambirana pamene dzikoli lingatukukire mosatengera mavuto azachuma amene akhala alipo. Nkhani Kachache walemba ripoti limene wawerenga ndi Isaac Salima. Aka ndikoyamba kuti bungwe la ICAM lichite mgwirizano wotere ndi kampani ya zamalamulo. Mkulu wa ICAM a Francis Gondwe wathokoza kampani ya Ritz Attorneys poti ndalamayi ithandizira kuti msonkhano wa bungweli
uyende bwino. Ife a bungwe la ICAM ndife osangalala kwambiri chifukwa cha thandizo limene talandira mazuwa ano kuchokera kwa Liz Attorneys. Tili ndi budget ya conference yathu, budget yathu ndi yaikulu kwambiri, ndiye tasangalala kuti Liz Attorney atipasa 12 million kwacha imene tithandize kuti tikwanirise zolinga zathu. Ndiye kumsongano wathu tikhala tikukambirana nkhani zambiri zokhuzana ndi chuma imene chingapitire pasogolo malingana ndi nyengo imene tili nayo ya COVID-19. Ndife ndife osangalala kwambiri ndi thandizo limene litithandiza kuti tikwaniritsidwe zolinga zathu. Mkulu ona zofalitsa nkhani ku Liz Attorneys Alosi Ndawamvundula adati thandizo la ndalamali likuyimira ubale umene ulipo pakati pa maloya ndi ogwira ntchito yolengera ndalama. Tapanga mgwirizano ndi ya ICAM chifukwa choti ICAM ndi association ya ma accountant. Ndife pokhala maloya tikuziwa zoti ma accountant ni maloya nthawi zambiri ntchito zathu zimalowerana. Tonse timakamba za ndalama, tonse timayesa kuwapanga advise anthu pa njira zopangira comply ndi nkhani za ndalama. So tikukhulupirira zoti ma accountants ni maloya tingapindule kwambiri pogwira ntchito limodzi. Msonkhano wa pachakawu ukuyenera kuchitika mwezi wa mawa, ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima akuyembekezereka udzakhala mlendo olemekezeka. Gulu la ogwira ntchito ku ofesi ya consul wa mzinda wa Mzuzu latseka ofesi ya mfumu wa mzindawu akondwani Brian Yasulu. Mtsogoleri wa gulu la anthu ogwira ntchito ku khonsolo ya Mzuzu Ataipen Kamanga ati mfumu ya mzindawu yakanika kuonesa utsogoleri wabwino popempha chindapusa kwa mlembi wa gulu lawo pa nkhani yomwe inakambidwa ndipo inatha. Akamanga anati zomwe mfumu yachita nzobwezeresa mbuyo chidwi cha anthu pogwira ntchito. Ifeyo mmene mukuonera papa unyinji wa anthu lero akanika kugwira ntchito kumama wa ukuku ndi kuseka ofesi yake kumuuza iyeyo meyayo kunena kuti khaidwe lake ndiloyipa ndipo alibe khaidwe labwino chifukwa nkhani zinatha akuminisiri anabwera koma anazembera ndi kuanamiza kuti nkhani zatha pamene iye anandi kampeni kumphasa kuti wina wake amtani ampase 10 million ndiye wamgwira ntchito yanji kuti ampase 10 million. Mlembi wa gululi ya Hudson Mnyenyembe omwe awuzidwa kuti apereke 10 million kwacha ati ayitidwa nkhani kwa akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Mzuzu kuti awathandize. Pakadali pano mneneri wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu a McDonald Gondwe ati pakadali pano chomwe achite ndikukhala pansi nkuyambanso kukambirana polingalira kuti ofesi ya mfumu ya mzindawu ndi yofunikira kwambiri. Ifeyo ngati management nthawi ina yake takhala tikuyesesa kuti pakhala kuti pali zina zake zokhuza kayendetsedwe ka khonsolo ndikofunika kuti tikhale pansi tikambirane ndi cholinga choti zimene zilipozo zithe mwamtendere. Mbuyo mu mfumu ya mzinda wa Mzuzu Brian Yasulu analembera kalata unduna wona za mang'ono kuti usamuse mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu agomezani Yasulu koma anakambirana nkhani anayithetsa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nainso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati maiko pansi pa mgwirizano wa SADC alimbikitse ntchito za luso la makono. Bungwe la Malawi Electoral Commission lili pa mavuto a ndalama kamba kakulephera kwake kutenga ndalama zokwana 690 million kwacha kuchokera ku kampani ya Alliance Capital Limited. Ndipo unduna wa zamaphunziro wauza oyendetsa sukulu mdziko muno kuti aonesetse kuti ophunzira amene ali pa mbindikiro akuchitabe maphunziro. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza ku COVID-19. Mwana ndine Charles Banda, Madzulo abwino. Ndinaluza akazi anga atadwala paka nthawi kochepa.